Servus Leit, ich bin's wieder, eier Loisl und der Baba. So, mir san ja beim bayerischen Grundgesetz, gell? Ja, wir sind beim Bayerischen Grundgesetz. Ja. Woaßt die annern no? Heit kimmt a Neies dazu nebenbei, gell? Mir san mir. Ja. Schauen wir mal, dann sieht man schon. Schau ma moi. Schauen wir mal. Dann sehn ma schon. Sehen wir schon. Ja. Oh, ja. Und dann das Dritte weiß ich nicht. Ja, die Knädel waren's net. Ja, aber das mit den Knädeln hätte ich gern sagen wollen. Ja, aber das war's net. Oh, Mann, oh Mann. Das Dritte is nachher, ma soll nix übertreiben. Man soll nichts übertreiben. Nachher kimmen die Knädel. Ja, wenn's kein Knädel gibt, ist nicht gegessen. Gesse. Is net gessen. Ist nichts gegessen. Net gessen. Ist nicht gegessen. Net. Nicht gegessen. Net. Nicht gegessen. So, und nachher kimmt jetzt das Neie dazu. Und bist bereit? Das wäre, ja. Also, das fünfte bayerische Grundgesetz lautet: Hintnachi is der Esel a gscheiter. Danach ist der Esel auch klüger. Das war jetzt gleich einmal die deutsche Übersetzung, nehme ich an, oder? Ja, weil wenn ich das nachgeredt hätt, da hätt's mir ja, um Gottes Willen, da fallt dann ja nix mehr ein. Also und jetzt halt hinter, Ja, hinterher. Hinten nach ist der Esel a gescheiter. Hintnachi. Hinten nachi ist der Esel. Nicht hinten, hintnachi. Hinten nachi. Hintnachi. Hinten nachi. Nicht i, nachi, nachi, nachi. Hat's mich glei umgehaut vor lauter Lachen. Also hintnachi. Hinten nachi ist der Esel ach gescheiter. Nicht ach, a. Das ist quasi a Doppel-A. Hinten nachi ist der Esel a gescheiter. Was? Was is er? Gescheiter. Gott sei Dank. Das war nämlich einmal was, der Papa hat einen ganzen Abend lang gebraucht, weil er nicht gscheit hat sagen können. Na, gschert. Ach, das war gschert. Genau, und du bist auch gschert. Ach so, ja. Gut. Also nachher, hast du's jetzt intus? Ja, ja. Hinten nachi ist der Esel a gescheiter. Hintnachi. Hinten nachi. Nicht hinten, jetzt fangst du wieder mit dem E. Hinten nachi ist der Esel a gescheiter. Jetzt ist es aber richtig. Na ja. Also, mir üben das jetzt noch a bissel, auch wenn's zwecklos ist, aber ich geb nicht auf, ich bin a Kämpfernatur, wie ihr's merkt. Wenn du meinst. Ja, so. Also. Nur ganz kurz. Der Papa is koi Esel net, sondern a Ochs. Was hast du gesagt? Nix, nix. Also nachher, servus, eier Loisl. Und euer Baba. Servus.